Ya Allah ya Rahman ya Rahim bil mu'minin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi Insallallahu ya Rahman ya Rahim bil mu'minin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah ya Rahman Ya Rahim bil mu'minin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alayka ya sayyidil mursalin. Salatu wassalamu alayka ya khataman nabiyyin. Salatu wassalamu alayka ya man arsalahullahu rahmatan lil alamin. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah ajma'in. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka A'tina mahabbataka Ya arhamar rahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Kembali kita menyambung kajian kita di dalam kitab bulan ini ya. Nyambung kajian kita masih di bulan lalu masih tentang hadas dengan najis. Lalu kita menyambung ya bulan ini masih tentang di dalam hadas ya. Bermula hadas pada logat itu syai'ul hadis. Ini ada hadas lah, ada najis lah. Hadas lawan najis belain kada sama. Bermula hadas pada logat itu ialah asyai'ul hadis, artinya suatu yang baharu. Jadi hadas ini ada dua dulu. Satu ada secara bahasa, yang kedua ada secara syariat. Jadi secara bahasa dulu, bahasa Arab, hadas itu artinya sesuatu yang baharu. Apa aja yang baharu itu namanya hadas. Karena baharu ini sifatnya menjadikan, Bang. Banyu putih dijarang menggurak jadi menggurak, asalnya dingin jadi panas, baharu ngarannya. Kenapa lagi? Pokoknya baharu ini bila ada sesuatu nah hanyar, sesuatu yang baru dijadikan, itu ngarannya baharu. Hanya kan jinnya ada disebutkan waktu kita takbir tuh di dalam salat. Ini hanya secara bahasa aja lah. Salat tuh dalam takbir, waktu mau ucapnya Allahu Akbar,
Bila di dalam takbir kita Allahu Akbar kita kada menyerah, kada berserah kepada semuanya, menyerahkan kepada ampunnya, itu timbulan tenang baharu. Contoh, kita menyatakan Allahu Akbar ini berarti kita kada kuasa adalah. Artinya lillah semua karena Allah Ta'ala, ampun Allah Ta'ala, semuanya kita kada kuasa. Lalu saya kongai lagi kembali akan ke ampunnya. Bila ke ampunnya ini sudah kembali, kada mau lagi timbul nang baharu. Tapi bila Allahu Akbar kada kembali kepada ampunnya, timbul pikiran, payulah esok aku bejualan yuk. Nah ini baharu ngarannya nih. Pikiran becabang ini baharu terus timbul. Nih napa nih esok aku kayak apa nih. Nah di orang-orangnya di sajadah mengangkat takbir ini di secara bahasa lah, cuman kalau di dalam ma'rifatnya kayak itu Allahu Akbar. Tak ingat macam-macam pahumaan, kabun, apa lagi, kemudian hati panas, tak ingat orang nangsa nyasarik, macam-macam timbul terus karena inya kada mengembalikan kepada ampunnya. Ketika dikembalikan kepada ampunnya, kada mau lagi timbul baharu. Tapi bila kada dikembalikan, bercabang-cabang. Jika berjalanan tuh, kada merasa sembahyang tadi saking nyamannya, bukan karena nyamannya salat, tapi nyamannya baharu tadi. Kada merasa berjalan, rasa sampai ke mana kada berperjalanan tadi. Baharu ngarannya. Jadi sesuatu yang baharu itu secara bahasa lah. Hadas itu secara bahasa adalah sesuatu yang baharu. Dan hadas pada syariat yang disebutkan jadi hadas ini banyak sebujurnya, bukan hanya secara bahasa lawan secara aja. Tadi secara bahasa satu, kedua hadas ini pulang ada terbagi dua. Ada hadas nang zahir, ada hadas nang batin. Nang disebutkan, nang dimaksud di sini adalah hadas nang zahir. Seperti mana di awal kitab disebutkan oleh Datuk Lampayan, najis itu ada najis nang batin, ada najis nang zahir. Hadas pun ada hadas nang zahir, ada hadas nang batin. Wajib kita tetap bersuci daripada kedua hadas ini. Lalu sebutkan di sini dulu. Tadi kan secara bahasa hadas itu sesuatu yang baharu. Kemudian pulang, dan hadas pada syara atau pada syariat, jahirnya ngarannya. Tadi secara bahasanya pada syariat, yang disebutkan ia atas 3 perkara. Jadi kalau di umum banyak orang menyampaikan hadas itu hanya ada 2, hadas kecil lawan hadas besar. Ini hadas nang zahir lah. Hadas nang zahir itu hadas kecil lawan hadas besar. Tapi kalau Datuk Kalampayan sidin menyebutkan 3 hadas tuh. Hadas 3 perkara yang lagi akan datang kenyataannya pada babul ahdas. Artinya ada khusus babnya kayaknya. Suatu daripadanya, artinya sebagian daripada itu ialah secara syariat hadas tadi amrun i'tibariyun yaqumu bil a'dha'i yamna'u sihhatas salati haitsu la murakhisa. Ini yang dimaksud secara syariat. Artinya atau secara zahir, artinya 1, 2. Artinya bahwasanya hadas itu suatu pekerjaan yang diiktibarkan wujudnya oleh syara atau syariat tadi, yang berdiri ia pada segala anggota, lagi menegahkan ia akan sah umpama sembahyang sekira-kira tiada ada yang menggantikannya atau murakhis atau yang menggantikannya. Ini bahasa bahari lah. Ini ulun ubah sedikit nih ke bahasa kita supaya nyaman didengar itu.
supaya mudah dipahami. Ini tanya ring ya. Dua, satu. Tanya ring sedikit. Jadi balik lagi lah, ulangi. Hadas pada syariat yang disebutkan ialah ia itu suatu pekerjaan yang diitibarkan, diumpamakan. Wujudnya, keberadaannya tadi oleh syariat, yaitu yang berdiri ia pada segala anggota. Artinya letaknya hadas tuh pada anggota badan, bukan pada badan lah. Jadi letaknya itu pada anggota. Lagi menegahkan ia akan sah umpama sembahyang. Artinya lagi menegahkan itu artinya bila ada hadas itu sembahyang itu kada sah. Sekira-kira tiada ada yang murakhis. Sekira-kira artinya kadada nang menggantikannya. Artinya mau kada mau memang harus disucikan gitu nah. Jadi ini secara definisinya secara syariat. Jadi kembali dulu kita. Hadas ada dua, ada hadas zahir, ada hadas batin. Sebelum lontar sakan. Satu hadas nang zahir. Hadas nang zahir ialah tempatnya di anggota tubuh. Hadas nang batin tempatnya ialah segala sesuatu yang kada terlihat tapi timbul pada rasa. Ialah dari sifat-sifat nang kurang baik. Nya ada hadas nang batin, ada najis batin. Najis nang batin itu satu aja. Najis batin itu ialah prasangka buruk. Najis ini lebih besar daripada hadas. Kalau hadas batin itu ria, inta liati, inta puji, inta sanjung, inta apa lagi? Pokoknya penyakit-penyakit hati selain daripada sangka prasangka buruk itu ngarannya hadas batin. Bila sudah prasangka buruk itu ngarannya najis batin. Kenapa najis batin itu ialah prasangka buruk? Karena hadis Nabi pernah berkata, khaslatani, dua perkara yang tiada lebih jahat atau lebih buruk daripada dua perkara itu. Satu, prasangka buruk kepada Allah. Dua, prasangka buruk kepada hamba Allah. Karena di situ Nabi menyambut tiada yang lebih, tiada yang lebih daripada dua perkara tadi. Tiada di atas daripada perkara dua perkara tadi, prasangka jahat kepada Tuhan dan prasangka jahat kepada hamba Allah Ta'ala. Makanya di sini dulu hadas. Di sini kalau najis batin tuh, kalau prasangka buruk satu aja. Kalau hadas batin ria, entah puji, entah lihati, entah sanjung. Contoh, orang sembahyang tapi hati ria, hanya minta hati, berarti batinnya bahadas, sahlah orang sembahyang. Desah. Orang sembahyang bahadas jahir, udah baudu tak antut, pot tak antut. Di mana tempatnya untuk bersuci kembali? Di anggota lah, muha, kepala, dua tangan, dua kaki, ya Allah. Talinga,
Itu namanya hadas zahir. Orang sembahyang tak kantut artinya bahadas, ditarusakan sembahyang salah kada sah karena inya bahadas zahir. Orang hendak sembahyang tak udah bau tapi kada bau wudu bahadas ngarannya, imbah memindah banyo kah bakami coba kita, atau orang tuh imbah memindah nenggana kah buang air besar. Hendak sembahyang pas ketika sembahyang kada bau wudu-wuduan, sedangkan inya dinamai dalam keadaan berhadas salah kada sah. Bagi orang nang bahadas jahir kada sah sembahyangnya. Terus pulang bagi orang nang betasawuf, bila sembahyang masih bahadas batin maka sama sembahyangnya pun kada sah juga. Nya ada beberapa pasangan tarus ya kalau lah, ada lelaki ada bibini, ada hirang ada putih, ada hadas jahir ada hadas batin. Kan banyak tuh orang bila sembahyang tolakah ke Jumahat, melihat orang yang kada sembahyang Jumahat tuh biasanya bisa menganggap remeh tuh. Buh itu juga kada sembahyang Jumahat, seorang tolak rasa harap lah di hati ini, rasa sembahyang Jumahat rasa iya tuh bahadas batin tuh merimeh akan orang. Dalam sembahyang pulang Allahu Akbar, nah muntong sambil baca Fatihah, di hati berucap rasa aku nih Pak iya artinya luar biasa, inya memuji dirinya seorang, aku nih luar biasa, wah penyembah yang ya Allah, di kampung tuh nang kayak aku macam-macam nih apa ngarannya nih baharunya timbulan baharu karena inya kada kembali kepada yang satu, lalu baharunya timbulan pikirannya lah, pikirannya mau capek ya, kamasukan pikirannya tadi karasukan. Dede jurang nang lebih penyembahyang daripada ikam. Jurang menangis kok. Bunyi matanya tuh keluar kada asli. Artinya asli ya banyu mata, cuma bukan karena sebab kebaikan gitu nih. Bahadas batinnya dalam salat diterimalah sahlah sembahyangnya. Kada sah. Jadi ada hadas nang zahir, ada hadas nang batin. Makanya berkaitan dengan keterangan kita yang ditimpah daripada 10 hari yang lalu, dianjurkan untuk di situ bersifat tawadu. Artinya kada merasa memiliki, merasa dititipi apapun yang ada di luar diri ataupun yang ada di dalam yang pada diri. Inilah hadas yang dikehendaki di sini. Ini hadas yang dimaksud pada syariat. Karena tiada yang mengangkatkan dia hadas maksudnya. Artinya hadas itu kada akan hilang, kada akan tak angkat. Melainkan dengan air. Jadi mau kada mau kayak apa aja namanya hadas itu harus diangkat dengan air. Kecuali kada ada banyu lagi betayamum. Artinya baudo gitulah. Sama ada hadas itu asgar yang lebih kecil, yaitu yang membatalkan wudu. Jadi apa-apa yang membatalkan wudu itu namanya hadas kecil. Dan adalah tempatnya hadas kecil itu ialah pada segala anggota wudu. Basuh muha, basuh tangan, kepala, talinga lawan betis. Jadi tempatnya hadas kecil tuh anggota lah, bukan seluruh anggota, pada anggota wudu. Dan adalah tempatnya pada segala tempatnya hadas itu pada segala anggota wudu juga. Atau ada ia mutawasit. Artinya ada juga hadas itu namanya hadas mutawasit. Artinya hadas yang pertengahan. Nah ya kalau Hidin menyambut 3, hadas kecil, hadas sedang lawan hadas besar. Hidin membagi 3 hadas tadi.
yang artinya mutawasit itu yang pertengahan. Apa itu yang pertengahan? Yaitu hadas yang pertengahan atau yang sedang itu ialah yang mewajibkan mandi daripada jima atau inzal. Jadi kalaunya Sidin itu kelampayan ini menyambat apabila keluar mani atau inzal, sama aja bahasanya, dengan sebab jima ataupun yang lainnya, maka mewajibkan mandi. Tapi itu Sidin menyebut bahwa itu adalah hadis mutawasit. Biasanya tuh kalau yang dulu-dulu tuh pernah dengar di lain itu termasuk hadis besar karena wajibkan mandi. Tapi Sidin membagi tiga. Yang jima nih keluar mani ini Sidin menyebutkan di sini termasuk hadis pertengahan. Atau ada iya akbar. Jadi ada juga Sidin namanya hadis akbar. Artinya yang terlebih besar. Halus, sadang lawan ganal. Kecil, tengah-tengah, dan paling besar. Akbar, hadas akbar. Artinya yang terlebih besar, yaitu barang yang, bahasa bahari ini, barang yang atau pekerjaan bahasa kita. Barang yang mewajibkan atau bahasa kitanya wah ini pekerjaan yang mewajibkan mandi yang disebabkan daripada haid lawan nipas. Haid lawan nipas tuh hadas akbar Yersidin. Keluar mani hadas sedang. Keluar banyu lawan keluar angin. Lawan keluar gituan. Itu hadas kecil disambetidin. Hadas kecil, hadas sedang, hadas besar. Teruslah ini pang wajib pang hal-hal kayak ini mengetahui. Nang udah babini lo nang belum babini. Karena nang namanya inzal nih, keluar mani nih, nang babini lo nang kada babini bisa inzal. Bisa keluar mani. Bibinian haid lo nipas. Kada mengetahui. Hampir rata-rata binian haid, kecuali ya binian umur sudah masa sampai kada haid lagi. Terus dan adalah tempatnya hadas, dan adalah tempatnya hadas, dan hadas akbar itu, dan adalah tempatnya hadas mutawasit dan hadas akbar itu pada sekalian badan. Jadi sama, hadas nang sadang lawan nang ganal andaknya pada sekalian badan, karena inya wajib mandi. Makanya kan mandi junub, mandi haid, mandi nipas, wiladah tuh hadas akbar tuh. Tapi kalau mandi junub itu hadas mutawasit. Kan namanya mandi itu kan kenapa di tempatnya dari sekalian badan? Karena syarat mandi wajib itulah, mandi wajib lah kananya, mau wajib habis dari jima ataupun haid dan nipas, ialah syaratnya tadi sekurang-kurangnya mengalirkan air ke seluruh tubuh. Berarti kan kada anggota aja, tapi seluruh tubuh harus karena banyu itu sekurang-kurangnya mengalirkan air ke seluruh tubuh. Kata Ali Shibra Malisi, hanya saja dinamai yang membatalkan wudhu itu hadas asgar karena sedikit barang yang, atau karena sedikit, ulun rubah bahasanya lah supaya nyaman didengar langsung, karena sedikit pekerjaan yang haram dengan dia dengan nisbah kepada pekerjaan yang haram dengan sebab janabah dan haid. Ujar kata ulama di sini Shibra Malisi, Sidin menyambat disebut hadas kecil itu yang membatalkan wudhu itu disebut hadas asgar. Kenapa? Karena
hal-hal yang dilarang pada hadas asgar itu lebih sedikit daripada hal-hal yang dilarang dibandingkan orang yang berhadas sedang lawan berhadas besar. Nanti di sini ada sebutannya disebutakan. Dan dinamai hadas sebab haid itu hadas akbar karena pekerjaan yang haram, artinya hal yang dilarang pada orang yang haid itu lebih banyak larangannya dibandingkan daripada hadas yang mutawasit. Dinamakan hadas mutawasit tadi kenapa? Karena pulang yang dilarang pada orang yang junub tadi lebih banyak daripada larangannya orang yang berhadas asgar. Orang yang berhadas asgar takantut atau memindah itu larangannya kada banyak, paling salat kada boleh, itu aja ya kalah. Puasa masih boleh, mohon pakar takantut aja. Tapi kalau bagi orang nang junub banyak larangannya. Satu, salat kada boleh. Terus apalagi tuh orang junub, memegang Quran kada boleh. Apalagi banyak di sini kena disebutkan pada bab-babnya. Orang nang haid dan nipas hadas yang lebih besar larangannya lebih banyak lagi. Salat, tawaf, talak. Orang haid kada boleh ditalak. Kada boleh ditalak 2 lawan 3, talak 1 boleh. Seandainya ditalak 2 pang waktu haid atau talak 3 sah lah, tetap sah. Cuma ada haramnya. Suciakan dulunya. Orang haid kada boleh ditalak. Talak 2 dan 3. Tawaf, salat, tawaf, puasa, talak, apalagi lah yang kada boleh ulun mengatakan. Motong koko lawan motong rambut kada boleh masa haid. Natak koko nih. Kenapa jadi kada boleh ditatak? Karena ini bagian daripada yang tumbuh pada diri, pada tubuh, dan inya masuk bagian daripada nang berhadas. Jadi mahadang suci mandi hanyar dipotong karena inya harus wajib dibasuh juga. Waktu haid tadinya berhadas. Lo ada pendapat lain menyebutkan boleh memotong waktu haid, boleh motong. Ada sebagian orang disimpaninya karena pas waktu mandi haid, mandi nipas dibasuh. Pas mandi itunya dibasuh juga. Ada nang kayak itu. Boleh juga dipotong dahulu, potong rambut, potong koko, basuh, tanam. Artinya suciakan berdahulu walaupun orangnya belum suci. Karena bila sudah masa sucinya tersampai, hanya inya dirinya nang mandi suci tadi. Kenapa jadi kada boleh memotong tadi? Boleh memotong tapi dibasuh lawan ditanam. Seandainya kenapa disebutkan di situ kada boleh memotong? Karena inya bagian daripada nang tumbuh dan ikut berhadas di tubuhnya tadi, maka wajib untuk disucikan. Terus kenapa orang haid tuh disebabkan haid hadas akbar itu, hadas besar itu lebih besar daripada hadas mutawasit? Tadi kan karena hal-hal yang diharamkan ia tadi pada orang nang haid dan nipas lebih besar, lebih banyak daripada yang diharamkan pada orang yang mutawasit. Salah satunya tadi kan salat, tawaf, puasa, apa lagi tadi? Baca Quran, apalagi tadi? Motong koko, terus berjalan di masjid, masuk masjid kada boleh. Orang junub melewat masih aja boleh, kecuali ada sabab. Halah umpama hendak dibunuh orang boleh aja masuk ke masjid. Ngomong kada ada sabab. Kenapa orang junub itu masih boleh melewati masjid dan orang haid kada boleh melewati masjid? Karena disebabkan orang junub itu hadasnya kering. Nya kan imbah
Kalau inzal keluarlah, kan karing. Kalau haid nih dibawa basah kemana-mana. Terus melihat masjid, membaca Quran, terus apalagi tuh orang haid ke makam kada boleh, ke pemakaman. Mairingi dari mulai mairingi jenazah bakajal-kajal tuh kada boleh. Merapat sampai ke pemakaman. Orang kan banyak kada tahu dihukum tuh. Kada merasa lagi pada haid, biar kuitan nang meninggal. Jurang kada tahu lagi jenya haid, kada haid lagi. Ini abah kok jurang. Artinya aku nak melihat yang terakhir masuk ke makam dalam keadaan haid, duduk pulang di atas pemakaman, nah sambil menangis. Makam orang diduduki, udah masuk bersandal. Kan masuk ke pemakaman kada boleh bersandal. Adabnya dilepas dari luar sampai udah haid masuk ke dalam, merong-rong pulang menangis, duduk di atas makam pulang. Artinya berdosa ganal kaitlah, kada dibolehkan orang haid. Banyak larangannya bagi orang haid dan nifas. Masuk ke makam aja kada boleh ke pemakaman. Jangankan masuk ke pemakaman, umpat mairingi jenazah nang bakajalan bejalan tuh aja kada boleh. Terus dan dinamai hadas janabah itu hadas mutawasit karena pekerjaan yang haram dengan dia terbanyak daripada pekerjaan yang haram dibandingkan dengan yang dilarang pada hadas asgar. Dan terkurang daripada yang haram dibandingkan daripada orang nang berhadas akbar haid tadi, artinya mutawasit tadi tengah-tengah. Karena bahwasanya membaca Quran dan berhenti di dalam masjid haram keduanya dengan hadas mutawasit, dan tiada haram keduanya dibandingkan dengan orang nang berhadas asgar. Amun junub lawan haid itu haram berdiam dalam masjid, tapi mun lalu aja orang nang junub kada apa, tapi mun begana dalam masjid kada boleh. Tapi orang haid itu kada boleh sama sekali, kecuali ada sebab lain. Amun orang nang bahadas kecil itu boleh dalam masjid begana. Umpama nih hamba baudu tak antut begana aja di masjid lagi kulir baudu boleh aja. Tapi kalau orang junub guring di masjid seumpama guring pasta mimpi tak keluar bangun begana main HP dalam selawar junub umpama nah main HP haram tuh kada boleh lah kasih keluar gitu. Nah jadi harus mandi gitu. Nah banyak lagi itu nang diharamakan bagi orang nang junub, terus nang dimakruhakan bagi orang nang junub banyak. Salah satunya makan minum itu makruh. Makruh itu pulang ada dua, ada makruh tanzih, ada makruh tahrim. Makruh tanzih artinya digawi kada berdosa tapi Tuhan kada katuju, ditinggalkan berpahala. Tapi kalau makruh yang tahrim itu bila digawi sampai derajatnya itu mendapatkan dosa tapi ditinggalkan berpahala. Contoh makruh tanzih, habis makan, habis jima atau keluar mani, makan minum makruh. Tapi bilainya kada tahan lagi kada apa. Cuma bilainya besangaja tahu hukumnya tapi disangaja akannya tahu ya hukumnya pada makruh. Ada apa ini tuh? Bawanya makan lawan minum. Nah itu jatuh kepada namanya derajat dosa karena menyepelekan. Sekurang-kurangnya jar para ulama bila kada hendak baudu nih kan menghilangkan makruh tadi kan mun kawa sama sekali mandi, mun kada kawa mandi baudu, amun kada kawa baudu jua imba inzal mani tadi sekurang-kurangnya nih para ulama maringan akan bener, maringan akan sekurang-kurangnya jinya menghilangkan makruh tadi. Ada pendapat ulama bebesuh barang, mun kada kawa baudu besuh dulu kawisi cet besuh udah bersih ada tahan lagi ayah makan non minum mon jabul berukuk terus kurang-kurangnya
Amun kau berokok, amun kau bodoh lebih bagus lagi amun kau mandi gitu. Cuma dibasuh barang kan. Itu nang dimakruhakan dan nang tang sebelumnya tadi nang diharamakan. Dan terkurung daripada pekerjaan yang haram dengan sebab haid, karena bahwasanya membaca Quran dan berhenti di dalam masjid haram keduanya dengan hadas mutawasid dan hadas akbar. Tapi tiada haram keduanya tadi tuh dengan sebab orang nang berhadas kecil. Adapun hadas akbar seperti haid dan nipas tuh hadas akbar, maka haram bagi orang nang haid dan nipas dengan dia sekalian yang diharamkan dengan hadas asgar dan hadas mutawasid. Apa-apa nang diharamkan pada orang berhadas kecil dan berhadas sedang itu diharamkan juga pada hadas besar. Bahkan ada bertambah lagi dan bertambah pula. Nah, bertambah lagi barang pekerjaan yang haram dengan dia orang yang berhadas besar, yaitu puasa. Amunnya orang berhadas sedang, saumpama leh anu apa ngarannya nih, saumpama nih subuh besaur, sebelum subuh besaur, embeh itu subuh sembahyang subuh, embeh itu taguring bangun jam 8 jam 9, tapi keluar mani batal lah puasanya. Kada batal, imbah mandi sudah, tapi puasanya tetap jalan karena di sini jenya kada batal. Tapi amun orang haid subuh saumpama waktu sahur sembahyang subuh taguring jam 8 jam 9 pas haid, batal lah puasanya. Batal karenanya kada dibolehkan ngerjakan puasanya, karena bertambahnya lain daripada nang dilarang kepada hadas kecil dan tengah tadi, diantaranya adalah haram juga bagi orang nang haid dan nipas tadi, salah satunya puasa. Dua, tambahannya lagi lah talaknya talak 2 talak 3. Amun talak 1 aja kada apa, karena talak 1 ini masih kau bebulik wangel lah. Amun talak 2 biasanya mahadang 3 bulan 10 hari. Amun talak 3 harus sama-sama kawin. Nah, Sidin kalau udah mendengar urusan kawin, Idin tertawa. harus kawin gitu. Nah, kawin hanya bahasa bebulikan dan barang sebagainya, artinya dan yang lain-lain lagi, seperti yang lagi akan datang kenyataannya pada tempatnya, artinya pada babnya. Pada babnya. Jadi kayaknya jar Sidin menyebutakan dalam Sabilul Muhtadin nih, ini hanya sebagian aja disebutakan. Karena bila sampai kepada bab hadas kita akan menemui 3 bagian rinci Bana Sidin menyebutakan. Tapi ini awal-awalnya hanya sedikit-sedikit aja dulu. Karena bakarinah memang anunya, artinya sedikit-sedikit ini pun sudah menjadi lumayan lah suatu pengetahuan bagi kita tadi yang sedikit tadi. Nah, ini sedikit lagi lah. Ini masih tentang hadas lawan najis. Jersidin, adapun najis, ini najis pulang tadi hadas. Hadas tadi ada 3, nih najis pulang. Adapun najis pada bahasa, pada logat. Jadi dalam bahasa Arab itu ada kalimat najis. Pada secara bahasa, najis itu ialah mustaqdarun, artinya yang campur. Jadi bahasa kita mustaqdir itu sesuatu yang kotor. Bahasa Arabnya najis. Ini secara bahasa aja. Dalam bahasa napa nang riget itu najis. Dan secara syariat mustaqdarun yamna'u sihhata nahwi sholati haitsu la murakhisa, artinya bahasa bahari inilah
cemar ya bahasa kita rigat lah, kotor, yang menegahkan ia akan sah, artinya pekerja sesuatu yang menjadikan kada sah kayak itu. Nah, umpama sembahyang sekira-kira la murakhisa, tiada ada yang menggantikannya tadi. Artinya najis memang kada kawa diringan-ringanakan, memang harus disuciakan gitu. Nah, kembali najis ini secara bahasa tadi sesuatu yang kotor. Setelah secara bahasa najis itu pulang ada dua macam. Ada najis zahir, ada najis batin. Ada najis zahir, ada najis batin, ada najis secara bahasa, ada najis secara syariat. Najis batin dulu. Tadi sudah kita sebutkan apa itu najis batin, ialah suudzon atau prasangka buruk kepada Tuhan atau kepada hamba Allah. Ulun nih nah berprasangka buruk umpama lawan sidin ini. Biasanya bemarifat kada bemarifat atau kada bemarifat, sidin ini model bisa tetap diberi rasa. Bila ulun berprasangka buruk, sidin ini merasa kada nyaman, kayak rasa kada betah tuh nah duduk. Kenapa? Zahir ini tetap hendak baik, tapi batin orang datang ini menolak. Tapi nauzubillah min dzalik, ini hanya sebagai contoh, hanya sebagai contoh. Atau ulun contohkan ke lain aja. Nemek nih berprasangka buruk ka ulun, kada nyaman duduk hati nih. Bila orang bisi sifat prasangka buruk nih, dinamakan orang tuh benajis batin. Prasangka buruk ini banyak. Prasangka buruk kepada Allah, prasangka buruk kepada hamba Allah. Prasangka buruk kepada Allah, takutan isuk rajaki ada atau kadada, itu termasuk prasangka buruk dalam Tuhan. Khawatir, jangan ragu. Kenapa lagi? Itu sudah menyangka kada baik lawan Tuhan. Namanya benajis batin, ada najis. Itu kepada Tuhan, kepada hamba Tuhan atau makhluk, kepada sesama kan. Nah, kayak kita sesama nih jenisnya macam-macam. Bila kita kayak ini ya sama, tapi ada yang lebih bermudarat, yang membahayakan. Dimana najis batinnya prasangka seorang murid kepada gurunya, prasangka buruk seorang murid kepada gurunya, itu kada ada tobatnya kecuali minta ampun. Ketika seorang murid berprasangka buruk atau benajis batin kepada gurunya, itu madat, sambatannya madat lah, atau cahaya pemahaman, napa lagi ulun umpamakan, pertolongan, napa lagi nur lah, napa jenisnya semuanya madat, nang lain-lain tadi dari gurunya tadi tuh kada mau rasap ke murid, akan terpantul. Guru memberi keterangan atau guru memberi pendapat, di manakah seumpamanya tuh berprasangka buruk kepada gurunya, apalagi gurunya tadi tuh mursyid kamil, pulang inya sangkai buruk, itu kada mau rasap pemahaman, kada mau timbul cahaya, kada mau timbul. Napa yang dipadahkan guru tuh kada mau jadi, meskipun hanya najis batin tuh setitik. Dan tobat pun ini akan diterima Tuhan kecuali minta ampun kepada gurunya tadi. Jadi itu termasuk artinya najis batin yang bemudarat bener ya, berprasangka buruk tadi. Mohon kepada sesama makhluk udah benajis batin, tapi termasuk nang bemudarat dan bener kepada seorang mursyid. Nah, jangankan kita berprasangka buruk, adanya perlawanan aja dalam pikiran lawan hati kita, kita tuh kada mau dapat rasapan, kada mau dapat nur, kada mau dapat madat. Madat tuh pertolongan lah bahasa kitanya. Cahaya tuh kada mau dapat,
rasa nang hak tuh kada dapat. Adanya perlawanan aja tuh. Amun angka ini pikiran non hati aja menjawab. Amun pian kayak ini, bah, ulun kayak ini, kada kawa kayak ini, kada masuk. Tuh adanya perlawanan aja kada mau dapat. Belum kategori jakai berperibahasa, adanya perlawanan tuh kan termasuk bagian daripada hadas batin, di bawah daripada najis batin. Apalagi adanya najis batin tadi prasangka buruk yang paling ditakutan akan benar dari prasangka buruk tadi kepada makhluk tadi. Dan diantara makhluk tadi kita bisi seumpama guru yang mursyid, inya bisi sangka buruk kepada guru tadi, nang paling banyak benar kejadian itu, nang bahkan dikatakan ditulis oleh dalam kita para ulama tasawuf, nang dikhawatirkan benar orang itu bila kada bertobat dan kada minta ampun kepada nang disangka buruknya tadi, orang itu dikhawatirkan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, kada baik meninggalnya. Itu nang parah benar. Jalur jalan hidup ini kada mau kana. Kenapa jadi kada mau kana? Satu kada mau kana, dua kada mau tabuka. Masalah terus. Kenapa lagi macam-macam masalah macam-macam masalah. Kenapa sebabnya tadi? Mungkin boleh jadi itu bisa disebabkan prasangka buruk. Bisa prasangka buruk kepada Tuhan atau prasangka buruk kepada gurunya tadi. Jadi najis tadi ada kalau ulun simpul dulu nang kita bicarakan saat ini nang batin lawan nang zahir. Najis nang batin tadi ialah prasangka buruk. Maka prasangka buruk ini menyiksa pian. Hendak guring aja nah. Namanya kita nih melihat, imbah melihat berpikir, imbah berpikir angarnya ada akal, kada masuk di akal berprasangka buruk. Berprasangka buruk menyiksa ke diri. Jauh tuh bisi bini bungas tetap pada mesra lagi. Kita bisi bini bungas kayak bidadari dah. Liwar cantiknya luar biasa. Karena pikiran prasangka buruk tadi cangang ke bini aja layo. Kenapa yang jadi bini? Ada apa? Ini dihajar oleh prasangka buruknya. Yang disangka buruknya ekonominya lah, masalah lah, perasaan lah, macam-macam, sakit bener batinnya. Ditinjunya seorang. Nah itu najis yang batin adalah najis yang batin ialah prasangka buruk. Najis yang zahir pulang ialah perkataan yang jelek, fahsya kalau di dalam Al-Quran. Ini bepandir nih, kedua perasaan. Orang tuh kadang pian mang dikhawatirkan bener, nang kebiasaan tuh lah kebiasaan. Biasanya bila orang tuh awak pinasihat lawan duit tuh pina banyak, ekonomi tuh bagus, dagangan tuh jualan bagus, atau gajian tuh lancar, atau kabun jualan tuh bagus, itu pandir nyaman bener tuh, pandir yang kada baik biasanya. Tapi bila sudah saraba macet, masalah pulang awak garing, nah tahu ngotam. Atau biasanya orang memang sudah masalah, ekonomi memang menurun, apa aja orang tuh lagi awak memang kada sehat, tapi ada juga memang kebiasaan pandir kada baik. Bahasa sambat nang kada bagus. Kedua bila bapandil memukul perasaan kawan, memukul perasaan orang. Ada nang bahanu sadar, ada nang kada sadar. Ada nang kada sadar parasanya pandir nang kada baik itu baik aja pada dirinya. Nah itu perlu benar bergaul, rancak berkumpul lawan orang-orang nang rancak orang-orang saleh lah, kalau peribahasa. Ketujuh menyindir, kenapa lagi? Itu sama tuh perkataan nang kada bagus juga, tuh najis pada zahir. Kalau ada orang dulu tuh bahasa sambat menyambat bila ada nang pandir kada baik tuh aja. Muntung benacis jangan ya kalau ada kalau sambat gitu nyaring ulun contohkan ya muntung benacis jangan desa najis juga nya tuh bujur cuma disambat bener kada nyaman karena najis pada zahir itu ialah perkataan yang kada baik. Najis pada bahasa sesuatu yang kotor,
najis pada syariat ialah pekerjaan yang mencegah akan akan sahnya daripada umpama sembahyang tadi. Contoh, pas sembahyang ada tahi cacak gugur, salah, kada sah. Kayak apa caranya? Suciakan. Jadi dari semua najis ini, najis zahir, najis batin, najis pada syariat, wajib semuanya disuciakan. Orang pandir pembarang, pandir kasar, pandir yang kada betata, pandir kada betata karamat, orang kulir beparak, kulir bakawan daripada kada nyaman dari beparak. Kebanyakannya tuh. Kadang kita kada sadar, rahat bepandir kada sadar, mau WA kah, menyambat kah kada sadar, 2-3 hari anyar sadar. Astagfirullah. Aku tahu ucap anak semalam, mendakannya ada jo sadaran, sokore jo sadar mun 2-3 hari. Pas nambah tahun kada sadar lawan ucapan tadi, nah itu ngali bener. Orang bila bertamu, nah aja sakit hati membubuk lawan nya nama ucapakan tadi. Ingat tadi goreng-goreng aja orang tadi, nah jadi dalam membatin. Ucapan nang kada bagus sampai menghancurkan perasaan nang lainnya tadi, itu dosanya lebih besar daripada menghancurkan Ka'bah lah. Itulah maka hancurkan Ka'bah sanggup gudam. Berdosa loh kok. Gana lagi dosanya menyakiti perasaan lisan tadi. Makanya jir Sayyidina Ali lebih bagus ma'arid daripada mengucapakan. Kita kuat tahan ma'arid, insya Allah berbuah kebaikan ke belakangnya. Asal memang saat itu kita kada nyaman, insya Allah suatu saat akan nyaman. Tapi bila kita kada ma'arid, terus kalau orang kada bagus tadi, sulit untuk mencari kedamaian, bahkan bisa menjadi permusuhan sepanjang masa. Kenapa? Karena benajis zahir. Bini itu berucap ke laki, bepandir yang kada baik, mau nang kakak ini aja yang ajar. Apabila juga hidup kita nyaman, padahal kada kalimatnya tuh kada jelek, kada, cuma didengar tuh jelek, dirasakan tuh jelek. Kenapa? Memukul ke perasaan laki. Sakit hati laki. Jangan kabini ini kada mesra lagi, jadi bini yang jangan bini, jangan laki. Oh layo nang laki, kenapa jangan laki? Bertahan nih karena kada nyaman. Kenapa? Karena dipukulnya dengan sebab najis nada pada mulutnya tadi tuh, memukul ke perasaan laki, sakit hati laki tadi. Tahu siapa yang laki tadi dalam hati awal bini berucap tadi kada ya, asalnya salah ada juga curang kawin non nikam dia. Tahu cap ada yang bahano tuh. Cuman contoh najis nang batin tadi. Pada ucapannya kada bungul, kada bangsat, kada kurang ajar, kada ucapannya atau kalimat-kalimat, cuma ucapannya tuh sakit didengar, sama itu najis batin juga. Kenapa lagi ucapan-ucapan yang kada menghargai laki? Laki bapak padaan keluar jauh, kena yang lah bila no biasakan nang kayak ini. Tahu aja ulun kadagin lagi di padai itu muntung mintut najis jahir juga tuh. Tahu aja kadagin ulun di padai ulun bisa aja mengaras terus beli di padai. Ucapannya tuh kada jelek kada, cuman muntungnya tuh sifatnya benajis. Selama namanya najis ini adalah sesuatu yang kotor, batin kotor secara bahasa, mulut kotor. Kenapa lagi? Yang namanya yang kotor-kotor nih kada ada menghadirkan kedamaian. Kada bakal mendatangkan ketenangan, semuanya kada nyaman. Kecuali orang tuh biasa hati kotor-kotor. Menurut orang biasa pembersih bakal merasa kada nyaman di sesuatu yang kotor. Hati kotor kada nyaman, pikiran kotor kada nyaman, muntung kotor kada nyaman. Contohlah kita contoh. Kita nih mahir bahasa sambet nang kada baik. Asal hati nyaman, tak ucap kata nang kada baik. Berarti kita menajisi mulut kita. Seumpama contoh ulun, asal nyaman batin nimba besalawat, kuriak-kuriak tadi.
Masalatullahi malahat kawakib saliwasalim da. Napa lagi tadi ya Rasulullah salamun alaik, tenang hati. Bepandir tak ucap pemandiran kotor, brus tak cabus. Bulik ke kamar kada senyaman imba bersalawat tadi. Kenapa? Di situ menandakan ada dosa karena sebab najis batin. Tapi ketika kita bersalawat tontong masih tak pandir baik aja. Bulik ke kamar tuh tenang bener. Hati itu masih nyaman. Itu menandakan bahwa mutmainah tadi ada, nyaman, pahala lah bahasa umumnya. Rasa batin nyaman. Efeknya bebulik ke diri kita. Kita maarit kebaikannya untuk diri kita, kita kada maarit ya kebaikan yang baiknya akan kembali kepada diri kita juga. Inilah setengah daripada segala ta'rif najis. Maksudnya inilah setengah daripada pengenalan najis pada syariat. Nih nang di sini tadi nang kita baca tadi lagi akan datang kenyataannya pada babnya. Sahdan sampai sini dahulu. Ada banyak adalah ada batin, ada jahir. Kita tuh kadang kada sadar Bin. Melihat anak bau ucap mangkada nyaman persis kayak ucapan kita nang menagur ke anak nih kada sadar, oh jangan ucap itu jangan dipulih jar inya nama hulakan di rumah bepandir menerapakan di rumah perkataan tadi lawan bini lawan anak dituruti oleh anak timbul kuitan menagur kada boleh kayak itu jar padahal seorang nang malajari bahkan sampai saat itu orang tuanya masih bau ucap kayak itu kada boleh kayak itu jar lucu juga. Menyadari pada diri yang lainnya tapi kadang menyadari pada dirinya sendiri. Nah itu ngalih. Jarang memang ada orang mau sadar diri itu, jarang memang. Kalau ada ya syukur alhamdulillah itu. Mudah-mudahan ulun tak masuk dan kita bertaan. Kebanyakan orang tuh apa nasihat, apa segala macam ilmu, apa segala macam tuh selalu diarahkan kepada orang lain. Apa-apa, nah tak ingat si Ano, nah si Ano, kada mau tuh membelikan ke diri. Sebenarnya mau duduk sesaat, oh ada timbul. Aku seumpama batinku ada najis atau muntung najis. Lalunya tahu ucap istighfar, astagfirullah. Ulun minta ampun ya Allah, ampun ya ulun, jaga akan ulun hati ulun muntung ulun. Itu insya Allah dengan sebab itu biasanya tabukat harus jalan. Ya sampai sini dulu itulah jam 10 lewat. Nah kita sambung bulan depan akan datang di bab selanjutnya apa nih tadi tuh sampai di adapun sahdan. Ada usul lah. Ada usulan, ayo lah kadang kita berdoa. Satu kisah barang untuk bila ada usulan. Ada usul kah? Kisahnya sejarah. Dulu di zaman Nabi itu ada pendeta di Madinah. Pendeta ini bisi kitab bahari. Pas waktu membaca kitab bahari ini menanti-nanti mana orang yang dikatakan Nabi akhir zaman yang bernama Muhammad ibni Abdillah. Pas Nabi hijrah ke Madinah, dipantaunya sekian waktu Nabi di Madinah. Kurang lebihnya kayak itulah. Dibandingkannya dengan kitab tadi, ujar seorang pendeta tadi, ini jirnya orang yang memang ditunggu-tunggu akhir zaman nih, yang dikatakan di dalam kitab sebelum Nabi Muhammad tadi. Tapi jirnya dari sekian banyak yang ku baca dari ciri-ciri sifatnya sudah ku lihat di Madinah, tapi satu lagi jirnya aku belum membuktikan.
dalam satu kitabnya tadi memadahakan jernya, aku belum melihat dan hendak kuuji dan kubuktikan oleh jer pendeta tadi. Kenapa satu sifat tadi? La taziduhu syiddatun illa hilman. Kada dipancing emosinya kecuali orang itu bertambah sabarnya, bertambah kebaikannya. Nah ini kada kawa dilihat. Datang pendeta tadi. Waktu itu kalau kada hilap nya nama nukari kurma. Berjanji lawan Nabi pada hari sekian. Umpama berjanji pada hari Selasa kaina umpama. Nabi ayo berjanji di kabun. Pas suatu hari digasaknya sebelum hari Selasa itu didatanginya, datang bakarinahnya nyarik. Muhammad, hari ini harus kita transaksi. Mana kurma aku bayari? Banyak nyarik datang. Waktu itu ada Sayyidina Umar. Anak dihantam oleh Sayyidina Umar. Pas anak dihantam oleh Sayyidina Umar, ditagur oleh Nabi. Ya Umar, ya Nabi, bukan sifat seperti itu yang aku inginkan. Jika engkau memang ingin bertindak, berikan kami solusi dua perkara. Kenapa aja Nabi? Katakan kepada orang yang menagih perjanjian pada hari Selasa tadi, jelaskan baik-baik pada kita pada janji hari Selasa. Kalau engkau memang hanya memberi pendapat kepadaku, berikan aku pendapat yang baik. Ya Rasulullah, kayak apa nih orang menagur atau napa kita orang menagih nih sebelum hari perjanjian korma tadi. Nah aja pendeta tadi mencangangi mencari satu ciri tadi las tasidu syiddatun ila hilman. Kada dipancing emosinya tadi, orang tadi kada maringap, ya berbahasa kada maringap. Ya Umar, kok kada kayak itu? Berikan kepada kami, pada kisah tadi kayak Tuhan, berikan kepada kami dua perkara. Nah padahkan aku kayak apa anunya, atau padahkan kepada anu tadi tuh kayak apa bagusnya, jangan main hantam kayak itu. Nah wah jadi orang aku hantam aku bunuh. Lalu aja Nabi, ya Umar, apa ambilakan anu korma, diambilakan, diunjuk kepada kalau kada hilap itu jual beli kah atau memberi kah, jual beli kah atau menukari korma Nabi. Dijuali Nabi sekian perjanjiannya, dilebihi Nabi pulang ambil Nabi. Nah ya Nabi, berhadiah bagian kamu. Di situ Paul pendeta tadi itu melihat Nabi tadi, cirinya yang terakhir tadi kada dipancing emosinya kecuali bertambah hilimnya tadi dan kesabarannya tadi tuh. Badia Majidin tadi, cuman yang kada dikehendaki oleh Nabi tadi pada Sayyidina Umar tadi tuh tentang najis batin lawan najis nang zahir tadi. Ayo kita mudah panjang umur, sehat walafiat. Ya Allah biha, ya Allah biha, bihusnil khatimah, ya Allahu biha, ya Allah, ya Allahu bihusnil khatimah, ya Allahu biha, biha, ya Allahu bihusnil khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli sallim, Allahumma salli